अगर आपको लगता है कि सिर्फ ये अलायंस होगा सिर्फ क्योंकि मंत्री बनना है, तब अलायंस नहीं होगा। ये अलायंस तभी होगा जब आप हमें कॉन्स्टिट्यूशन से Bubagra Haasam Phai Sok Phai Kha bo je miyao Asam Haste o thangmani ti bo khuk boi Tamo Saphai Kha je ang tabuk no Asam ni chimi Shillong tike ang tabuk tipra Phai Sok Phai Kha ni bo a airport o media ro boisung jakpro bo a kok saka inka puro je media khoroksa boroi bono sungka je Delhi ni kaisa Kol Sok Phai Kha au Kol Sok Phai Kha ni Bubagra Saka peba je Bubagra Saka ani position clear khlai kain chaw ang constitution solution se nagoni chawbo ang tomung government no cabinet montri ngei achuk tongkang kai mungsa mangla ungya kai je agiwo IPF trongni jorawo borok montri ngei tongma hai jungbo ngei tongnai tamni ke tipra sorongni kuno solution ngla khini bo akokno saka ke media rok ponote bosungka abonya golong ke bo saka angnayo je borom broi constitution solution e bagi kok salana nengthun je agio election e sekang Delhi wa ano je Indian home minister ano ringka amai tabok ano borom broi kok salana ni ungthun constitution solution tui hini bo saka tomung constitution solution tui kok sajak hangkai ang government thangnai hini bo sao engka ang ani 14 লাখ tipra sorok ni bagai tomung 2 থেকে 3 MLA no মন্ত্রী সুনাম রেখা hangkai hake sini tipra sani thinang belai saya nai hini bo saka khana dewa jagao ang tomung 14 লাখ tipra sorok ni ungui 2-3 jona MLA no ang mane montri sunamoi rekha hangkai sini tipra sorok phani bagai belai ke jungjalo kalainai eba 9 chapi ingnai hinai sini Bubagra Saka afrokano bono desa media sungka ngai khna 8 tarigo je jeta montri gothon na thangi tongo Hinkhy abo nung saimana lahini bos bono sungka gesini Bubagra Saka au honorable CM Manik Saha song borok apruo bongni khana montri gothon tongo ni saka ganong ni le Bubagra no je media sungka ga apruo bo saka borok tomung no jingno notify khlai ga hingkai sung khlaina hini bo saka tewa sungka nung asamo thangkana bla ni bo sahaina hai media sungka ga bo apruo saka I asamo to thangka hinkhy ang ringi bo bayaro kokrok salaika phiaba tomung no kunui baksa khlaiei jodi kok salaima ga hingka kaise constitution solution ni kok nongkhornai hini bo sao bo saka constitution solution oma hingna nai je sini je community sini je tipra sarani je tongmani abra tui kok salaijak na nangnai hingka tongna abra tui salaijak ya hingka kai bo kun dina phano bo BJP pe alliance ngelak hini bo sawa tomung no chini tipra sarok ni bagai constitution solution ni bagi kok sajaka hangga kai tomung writing ba abno hangga kai lebo alliance ngan hini kok sawa nge khajana mari kichi sungrok saiman kana chini Bubagra tabuk phana bo constitution solution nai ne tongkho te abo tabuk phon maya kho ngite kaisa kok sungoro wanchunga nango bo alliance ngya bo agiu je kok sama hai tabuk bo bosoin tongo mane election sekang je kok rui tongma hai tabuk election pai thangmani yagulo bo akongna sai tongo tei bo proud feel khayo je 13 je seat makha chini tipra mothani ngai abono tei bo plai keno khatungjak tamni hinga kainrok saimano parliament je kono bill to nana hingai 40 jona MLA nago abo kahenrok saimandi hinga tomuna tipra motha bai tabuk BJP alliance ngi thanga hinga kai mane aba hai ngi thango je 46 MLA rok ngi thango ta ama hai gabani bagai 40 MLA nago je kono aini bill to pass khlaina bagai hinga kai parliament abani bagai borok deska kono tipra mothana nangai abani bagai khajana mar kijing sung kono wana nakri Bubagra bo je samung khlai tongo bo tipra sarang bagai samung khlai tongo bo wansugi tongo dorok abani bagai wansugdi bonorok support khlai chini soba bo jung khlai ma thangnai ga sunung siton Bubagra eglokthon chini dofa daktino yok samung manthon hambai